Dine dwa nao song ya shi thare siwa yi tere nwe ko suzi tin sa pe ba ro me. Alo tamo wenji thana ka, pipa go se lo te lo ta in a siyeng go, sa te ma la ka sa bi, pipa lo kan sha pwe ye agency we thanga ni taong khan ni ra go, safe migration ye thok bian cha ya ti ya ba re. Sikang si ye alo tamo wenji thana ka sa yin kao yu ya ma, nai ngay a lai se lo te alo tamo a ye dwa ko pe po ya ra phe bi, လောက်သားပို့ဆောင်နိုင်တာမရှိရင်လေတင်ပြရမယ်လို့သိရပါတယ်ဒီလိုစီးရင်ပေးပို့မှုမရှိတဲ့အေဂျင်စီတွေကိုဆေလွေရေလုပ်ငန်းစဉ်စတင်ရဆိုင်တဲ့အရေးယူတာတွေရှိလာနိုင်တယ်လို့ဆေးမိုက်ဂရေးရှင်းကဖော်ပြထားပါတယ်အလုပ်သမားတွေကတော့ဒီလိုစီးရင်ရယူတာဟာပြပရောက်အလုပ်သမားတွေရဲ့လစာဝင်ငွေကိုအခွန်ကောက်ခံဖို့ဖြစ်နိုင်တယ်လို့သုံးသပ်နေကြပါတယ်လက်ရှိပြည်တွင်းကနေထိုင်းမလေးရှားဂျပန် စင်ကာပူ UAE ကတာဂျော်ဒန်မကာအိုအစရှိတဲ့နိုင်ငံတွေကိုအလုပ်သမားတွေဆေးလွတ်ခွင့်ပြုထားတာဖြစ်ပါတယ်အလုပ်သမားဝင်ကြီးဌာနကထုတ်ပြန်ထားတဲ့စာရင်းအရပြပလုပ်သားဆေးလွတ်တဲ့အေဂျင်စီ462ခုရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်ပြပရောက်မြန်မာနိုင်ငံသားတွေရတဲ့လစာဝင်ငွေအပေါ်ဝင်ငွေကုန်ပေးဆောင်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးသိရှိရမယ့်အချက်တွေလို့ဆိုကစစ်ကောင်စီရဲ့ပြည်တွင်းအခွန်များဦးစီးဌာနကအတိပေးစ
နဲ့ 2023 ခုနှစ်ပြည်ထောင်စုရဲ့အခွန်အခအုပ်ဒေကိုပြင်ဆင်တဲ့ဥပဒေအရဝင်ငွေခွန်ထမ်းဆောင်ရမှာဖြစ်တယ်လို့ဆိုပါတယ်။ပြည်ပရောက်နိုင်ငံသားတွေအနေနဲ့နိုင်ငံသားငွေနဲ့ရရှိတဲ့လာစာအပေါ်ဝင်ငွေခွန်ဥပဒေအရခွင့်ပြုထားတဲ့တတ်တာခွင့်တွေကိုနှုတ်ပယ်ပြီးဝင်ငွေအလှော်အလိုက်အခွန်နှုန်းထားနဲ့တွက်ချက်ခြင်းနည်းလမ်းဝင်ငွေခွန်ဥပဒေအရခွင့်ပြုထားတဲ့တတ်တာခွင့်တွေကိုနှုတ်ပယ
ဆိုထားပါဗျ။ပြည်ပရောက်မြန်မာနိုင်ငံသားတွေအနေနဲ့လစာဝင်ငွေခွန်ကိုရရှိတဲ့နိုင်ငံခြားငွေအမျိုးအစားနဲ့သာပေးဆောင်ရမှာဖြစ်ပြီးတန်မှန်အားဖြင့်သက်ဆိုင်ရာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့မြန်မာတန်ယုံမှာနိုင်ငံကူးလက်မှတ်သက်တမ်းတိုးချိန်မှာပေးဆောင်ရမှာဖြစ်တယ်လို့ပြည်ရင်းခွန်များဦးစီးဌာနကအသိပေးထားပါဗျ။အခွန်ဝင်တော့ဝင်ဖို့မဖြစ်စေလိုသူတွေအနေနဲ့လစဉ်ဒါမှမဟုတ်၃လတစ်ချိန်ဒါမှမဟုတ်နှစ်စဉ်သက်ဆိုင်ရာတန်ယုံမှာပေးဆောင်လိုပါကလည်းပေးဆောင်နိုင်တယ်လို့ပါရှိပါရယ်။ရခိုင်ကပြပရောက်မြန်မာနိုင်ငံသားတွေရဲ့နိုင်ငံသားငွေနဲ့ရရှိတဲ့လာစာဝင်ငွေအပေါ်ဝင်ငွေခွန်ကင်းလွတ်ခွင့်ပြုခဲ့တာကိုစစ်ကောင်စီကအခု2023ခုနှစ်အောက်တိုဘာလ1ရက်ကနေစတင်ပြီးပြန်လည်ပယ်ဖြတ်ခဲ့ကပြပရောက်မြန်မာလူသားတွေထံကနေအခွန်ဝင်ငွေရရှိဖို့ကြိုးပမ်းနေတာဖြစ်ပါရယ်။ခေတ်သစ်ပိုလန်မကြီး BRI အောက်မှာရှိတဲ့မြန်မာနိုင်ငံကပြန်လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲစွမ်းအင်စီမံကိန်းတွေကိုတိုးချဲ့လှုပ်ဆောင်သွားဖို့အစီအစဉ်ရှိကြောင်းတရုတ်အစိုးရပိုင်းစွမ်းအင်ယင်းနီမြုံနှံမှုကော်ပိုရေးရှင်းစပိတ်ကက်တာဝန်ရှိသူကပြောပါရယ်မိခမကြီးရဲ့မြစ်လက်တက်ချီဖွေမြစ်ပေါ်မှာတည်ရှိတဲ့ချီဖွေငယ်ရေအားလျက်စစ်စီမံကိန်းကတရုတ်စပိတ်ကက်မြန်မာနိုင်ငံမှာပထမဆုံးယင်းနီမြုံနှံနဲ့ပြန်လည်ပြည့်ဖြိုးမြဲစွမ်းအင်စီမံကိန်းဖြစ်ပြီးမြန်မာပြည်မြောက်ပိုင်းပလဲလို့လူတီများကြောင့် CGTN ကဖော်ပြပါရယ်ချီဖွေငယ်စီမံကိန်းကလျှက်စစ်တပ်အား69မဂါဝက်ထုတ်လုပ်နိုင်ပြီးထွက်ရှိတဲ့လျှက်စစ်တပ်အားရဲ့69ရာခိုင်နှုန်းကိုမြစ်ကြီးနာမိုးကောင်မိုးညင်းနဲ့ဖားကန်စတဲ့မြန်မာပြည်မြောက်ပိုင်းဒေသတွေစီအဓိကပို့လို့ပြန်ပြူးနေတယ်လို့လည်းသိရပါရယ်တရုတ်နိုင်ငံပိုင်းလုပ်ငန်းစုကြီးဖြစ်တဲ့ State Power Investment Corporation China က American Dollar 3.6 ဘီလီယံကုန်ကြမဲ့မြစ်ဆုံဆယ်စီမံကိန်းရဲ့အဓိကယင်းနှီးမြှုပ်နှံသူလည်းဖြစ်ပါတယ်စစ်ကောင်းဆောင်မင်းအောင်လှိုင်ဟာတရုတ်နိုင်ငံရဲ့အကူအညီနဲ့အကောင့်ထဲပေါ်မဲ့ BRI စီမံကိန်းတွေကိုအမြန်ဆုံးအကောင့်ထဲပေါ်ပြီးဒီစီမံကိန်းတွေကနေဝင်လာမဲ့ငွေကြေးတွေနဲ့စီးပွားရေးပြန်တက်အောင်လုပ်ဖို့ကြိုးပမ်းနေတာဖြစ်ပါတယ်ပြီးခဲ့တဲ့ဩဂတ်လကအာနာသိန်းစစ်ကောင်းဆောင်မင်းအောင်လှိုင်ဟာကြောက်ဖြူရေးနဲ့စိတ်ကန်းနဲ့အထူးစီးပွားရေးဆောင်စီမံကိန်းကိုအမြန်ဆုံးပြီးစီအောင်လုပ်ဖို့တရုတ်နိုင်ငံကိုတိုက်တွန်းခဲ့ပြီးကြောက်ဖြူနဲ့မူဆဲကိုဆက်သွယ်မဲ့ယထာလန်စီမံကိန်းကိုလည်းပြန်ဆဖို့ကြိုးပမ်းနေပါတယ်။ဒါအပြင်တရုတ်နိုင်ငံသားရေးဝင်ကြီးဝမ်ယီဟာမြန်မာစစ်ကောင်စီရဲ့တယန်ဇာတနဲ့တဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ထိန်းသိမ်းရေးဝင်ကြီးဦးခင်မောင်ဤအပါအဝင်နိုင်ငံပေါင်း9နိုင်ငံကကိုယ်စားလှယ်တွေနဲ့ပြီးခဲ့တဲ့ကြာတာပြည်နေ့ကတွေ့ဆုံခဲ့ကြပါတယ်။တရုတ်နိုင်ငံအနောက်တောင်ပိုင်းက
Chi Zan Lu Tiyo Lu Kore, Tibet Kubai Ocho Kunya Dita Ma, Jin Pare, Tetia Jamia, Himuina Pietro, Nangyanaga Pubang Sang Yaye Furama, Nima Sikansi Winzi Abawe, Chili, Tirulinga, Kenya, Buddha Nangyanriga Kang Sang Rune, Wan Yiga, Dresong Suni Kejare Lu Tiyavare, Bomia Wire Naga Shire Taiwan Taku Tisaupo, Luacha Dune Patapi, Suni Kejare Lu, Tiyo Suya Gat Trin Topian Havare, One Bed One Road Siman Kenha, Gava Shi Jane and Nau Changu Satueme, Kitty Pulan Maji Lu Koyame, Gonda Yi Lan Changi Posang Jabu Yiman Tara Pipare, She Tang Asha Nangan Rune, Tang Asha Nangan Rita Tishi Nide Yaman Nangaha, She Nau Satue Yi Gonglama Yi Pani the Lu, Shakai Madezo, Yinet Sekangani, Junan Pine, Gumenti Satue Tare, Yinan Pai Lanza, Malaka Yi Le Jago, Till Yinatin Timori, the great bat Tala Niarago, Shota Nine, Joe Jesumio, Till Nine Yashi Tarale Pipare. The English Federal Spring in Yasiman Gango, Satin Yang Tare, Patamazon Tiamare, American Dollar, Nitatama Tongan Jobo, Yang Tat Nangeta, and New Tia, Shamongwe Yang Tae Pue, Eodiga, Autovala Shiaka Topian Tina Kevare. Pionle, Mula Tabawa, Tamborigo Posang Ye, Dolan Ye Dra, a Tao Gu Pisime, Federal Sangy Siman Genshi, Aya Siman Genrigo, Autovala Conienima, Satin Yang Chakera Pipare, Siman Gen Satin at Patamani Mabe, American Dollar, Netatama Tong Dambo, Where You Api Lightpa Kerago, Tijin Api, Genaro Alo, Ban and Yau Tieti, Masong Mene, Swenabe Tanswa, Titalia Shiza, A Kanzong Tate Piparelo, NUG, Siman Gain, Panayene, Shinimio Nemu Winzi, Udin Tonanga, Yobare, Anashin Seneco, a Pitan Yai Tobi, a Mipiat Timon Yama, Thoroye, a Poyan Asaon Damaka, a Tegan Asaon Nigoba, do talk Pule Pimada, now the Tay, Kamatown Nama Pitelo Subare, a Soba, Mahabua Sensate Ya, Spring Pulin Siman Gain, Patama Tilampi, Sit Engineer Takato, DSDA Miniago, Dolan Yi Ansene, Yang Tabu Yute Sumpia Kerapitello, Uden Tonanga, Lumuko Yat Saminama, Yita Tabare, Sit up by Mimiape, Matea Ten Utare, Demero Nipinya Takato Nima Shire, Mi Eka Tonyago, Anashin Nigo Sunta Pudra, New Dolan Yi Yamong Wepi, Yang Tata Melo, Setemala Sangayanima, Dolan Yi Pidurigo, a Tipe Tinya Kerapitare, Nigua Drigo, Gala Pause, Domon Tabon Tambu Neda, Yangta Pito Mapipi, Dise no ye, Lise Yagai Nongo, Dolan Yi Gala Drin Pito Yamapipare, Zan Tause Yagai Nongoro, Dolan Yi Aumyebi, Siman Gainri, Satin Say Mada, Pito Yamelu Subare, Dinu Pionlin Siman Ganga Nigua Drigo, Leshi, Yamanang and Dama Hote, Nangan Tada Rile, Where You Nibi, Dolan Yi Long Kalama, New Pionly Miguel Drigo, Nangan Jada Mipa Simu Ama Kene, did that make degree Ubri Ripia Tanga, Dolan Pidumia, a two piton sable, sound yet Domelule Popia Tavare. Tainangan da Lotane, Nangan Jada, Shipian Lota Ruja, a nasal local lazama, Guatamu Mashiza, Tain Lotama Winti Tanaga, a debut Pioja Tavare. A nasal local laza guatamu mashidaha, mangambe mele, yebimaro, tainanganda lotariha, local laza pomo yashitabi, nangantada shipyan lotarigaro, a nasal local laza atainda, yashitarelo, yama shipyan lotamaye, kuni sangyap bini duriga, taupiajaware, longan quema, gente mupo mutiga, local laza yashi mupaima, quebia tabi mele, nangantada shipyan lota, amyazu yashide local lazama, A nasal thumb at tata at dinda yashi jim pippi. A so nes at data remasoye. Thumb at tare, a nasal loca laza tata. Your navy yashi tare luti yaware. Taima, a nasal loca laza go. Beliado, domiet the mayama. Tailum yuda pawemi. Nangyanjada ship yang lotamia, mapawem bulu suga. The dimpian nam murita. Tain lotama winzi tanaga. A kulu, piane pishin like dapsipare. A nasal loca laza, a cut ting we are, topian tina baga, tining and da pisse, nangan jada, shipyan loca re pisse, along net the sign nata,
Tandu nonta tap manebe, yashima pitang, yota tara pipare. Tainangama, lame natana set legunema, and then so loka laza a, do bebo, season tashibi, with a pompa mupo, te kanga, loaga nonta agape yama, lune muse miagoba, te twin sinsayama pitang, diabare. A good disappegaro, now so yasiwa yedre tang yari web pipare. ဒီနေ့ရဲ့တင်ဆက်မှုကိုဒီလောက်နဲ့ပဲရနာပြပါစေရှင်။